Itum KCS amaiphu Chandra Singh Kro akehai pen chenglok, neli jirpo reception committee secretary pen chenglok, member do-an sitame, nanglitum aphan neli jutang kachinghon ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Pini tarik 20 arni February, itum Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 49 kepachun ponthek ponlong tarik 15 pen tarik 19 an thangsung sepin pen itum aprogram mate laso Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachun thekpon aphansi nelitum pini laso amei phaponlo. Laso amei kepha along kaprek alam ave. Bonta me nelitum Central Committee KCS pen dak Reception Committee aphan ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachun ponthek pame thekji aphan maiphu Bidya Sing Engleng, MLA, Diphu LAC, alangliphan ingvai lapen neliphan ingvaisi nelitum ahin pen lapen KCS ahin pen akachoro kipiji, bihekkoi itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan akiro pilo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame jutang jubat aphan kachinghon pen ansose pangcho ponji, paprang pon thek nangji pu kamatha pen ajok nelitum aphan kuti 1 nangpiponlo. Lake KCS aphan. Sitame mane zonal aphan lapen dak sub committee do-an atum aphan, dak program do-an sitame kepachun thekji aphan laso tangka itum aphan nangpilo. Sa 1 crore angbong pen 20 lakhs lake itum zonal festival October achiklo padodo, halaso si 20 lakhs abangke aphrangsi sanction lo, non dhu abangke 80 lakhs pen angbong pen itum 77 lakhs atangka itum dak longponlo. Lake itum Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong a CEM aphan akiro pilo. Adunthu itum akiro pithu nangji, one day basic pay a department tin, 30 department do-an sitame this time abangke isi a record lo pusonsi neli kematha, neli ningkan kethom lo non GS keman. Sitame aphrang ke 80 lakhs, 85 lakhs, 82 lakhs lasonsi kevang vang. Sitame non dhu abang akiro pinangji abangke lahelo je one day basic pen itum aphan 1 crore 3,15,233. 30 department tame dak dolaplo. Lasi nelitum reception committee hoi lapen central committee KCS hoi sitame alangtum aphan akiro pi parpiklo. Adunthu kiro thuji lake pini sub committee a chairman pen chenglok, a convener pen chenglok, a joint convener pen chenglok, a member pen chenglok, itum a sub committee do-an, construction pen chenglok, food sub committee pen chenglok, electric sub committee pen chenglok, market sub committee pen chenglok, medical sub committee, departmental sub committee, traditional sub committee, ethnic village sub committee, transportation sub committee kedam kevang aphan lapen volunteer a sub committee, decoration sub committee, latum water supply sub committee a chairman, lapen a convener atum aphan akero pipe potangte itum pini laso program chunpon pedetji. Lasi latum aphan same a chairman pen chenglok a convener do-an aphan same itum akero pilo. Sub committee do-an atum aphan same. Pini kecho kejun pen chenglok, kedo kethak pen chenglok, accommodation atum pen kelangpon, lapen cleanliness atum pen je keter kebur lahai kesapha pon chenglok, lapen itum dak Taralangso Karbi People's Hall along same volunteers atum pen same, transport department pen same gari discipline pen kadokave monit kedam kevang thang sungsepin pen kechebhong ave, kechingchek ave, ningrong bohong pensi kadokave tame laso pachunpon theklong apotsi netum la sub committee do-an aphan same netum akero piponlo. Lapen kero thuji abangke lahelo. Zonal pen kevang participant atum do-an dak nang participate dun. Latum aphan ruri te alangtum nang jongsi nang participate dunde potangte dak ke itum ru thai nakji. Latum ta vang pen dak alir acham pen nangpidunte latum nang participate dunde potangte pini kelang abang same lang nangji. Lasi zonal a zone 16 pen kevang pini do-an along same penang an atum prize kelong atum dolo, best team kelong atum dolo, same kelong ponpe atum same ning duk dunglelo. Puthot kevangji Golden Jubilee ahut abang alangtum mane ansose ning arong bohong pen kachesik pen vangra ako Golden Jubilee ahut abangke kachepate along nong-e kachepalong dingji aphansi a zone 3 atum aphan kevang atum aphan same alangtum aphan same neli akero pilo. Lasi itum pini nanglitum aphan kephapon ajahak alam financial a matter lapen kaprek kaprek transparency van nangji pusi netum bor-i ponsi nanglitum aphan same ajahak alamthe netum nangpaklang ponji. Netum a budget chuning abangke netum 2,61,695 pensi opening balance kuri, pining abangke netum 4,09,470 netum closing balance longpon. Lasi jutang jubat aphan kachinghon pen ajok one day basic pen nangkepi dun a department pen do-an lapen council pen nangkerapdun 80 lakhs atangka nangkerapdun mate 1 crore nangkerapdun pen non la Karbi Youth Festival aphan nangcherapdun atangka do-an pen chenglok lapen kadokave nangcherapdun pensi netum pining aningkan ingdeng 39 Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke pachunpon thekpon pame longlo. Lapen kevangji Golden Jubilee koson atowe 19 ajo pensi declare pon tanglo Golden Jubilee celebration aphan abangke. Lasi lahai ahin pen kethan ponji ke pini kele pon damji lapen non ladak festival angbong kepachun pon thekji pini pini alam do pu angbong do pu same itum along KCS amei phu do alangliphan si apor pini. Anda Karbi Anglong Autonomous Council Secretariat pen same nangchetoidun do kadokave secretary atum aphan same neli akero pitang. Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman pini kejutsi Rong Aje jutdet pen pherangke amei kangni pon. Ni tirkam amei kangchun bang ko jato di chenglok. Alangli along chenglok. Chun bang tu bang pon. atum, lapen ke klem rap rap kachesong asong lo, chim lang chim to lo, Daniel Bey, Ichong Tisso, lapen kadokave pherangke athute. Aphrangsi nanglitum kadokave aphan ning kesang Karbi Anglong asong ahin pen Liker si Karbi Anglong aji chum karong nangkal. Neli Karjong Tilka Amei akong chunbang ahin pen angtong alam angtong kejang pon. Kejang pon di kurang kepajur. Ahok. Pini Liker Bisiker Rongbeng Karbi Riso Nimso Rong Aje puja tama kali. Pini Karbi akhei kadokave kachiki. Termasuk Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Cultural Society, Karbi People Star Riso. Pini arji amumang nangkapaklar bor. Lapen pirthe adang along nong nam pekitang ik nong lok. Lake aphrangsi neli ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aphrang pen kachoro, kachitang karo kachoro. Penang pasal alangli along keklem dun Karbi Anglong kedo-an pen Karbi Anglong Autonomous Council along kikhibom sai phu atum, kedo-an officers atum klem kabor-ibom Tilka Amei ani phu kong chunbang dun mai phu chenglok kedo-an sub committee atum lo. Alanglitum ajo upe anam lo upe Rong Aje aphan non keklem aji patuk apor ateng pen kadokave keklem keklem pon nangji, keklem keklem pon nangji, keklem pon nangji. Lapen Rong Aje sek thangnat kesung keboi kepapopele, kesung keboi kejokplot, lapu-an kapur pon thek apot puthot ne Tilka Amei amei phu, Bidya Sing Engleng, kong chunbang, Richard Tokbi pen chenglok, alangtum phu don aphan neli ahin pen anso si suri suri kardom kulo. Neli akaprek alam neli lam dolo, mo paklang lo, mo lo. Ko-an si tangka kapadam ma, ko-an si tangka kelong ma, konat pisi kevang ma. Labangso alangli kong chunbang, Tilka Amei, Richard Tokbi ahin kaprek penangpi neli akaprek alam neli tang lo. Ji ladak kachoro abang kalang lo. Je puthot Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang kachoro kangkong. Je Karbi akhei ajutang ajubat aning rokom labangso aphan cho nangji, khei ri nangji pura kamat paparsi pen Karbi Anglong Autonomous Council along kuti isi atangka labangso budget kedeng pon pen itum Rong Aje along laso atangka kedeng nong lok lake alangliphan choro ding. Lason atak si kevangji lang atak aning sitame alangli ahin pen labangso Karbi akhei ajutang apharman Karbi akhei apharman la-an sose kamat kaparsi pen keklem keklem pon di pon di. Ning kethe do. Lapen isi alam lahenlo, kadokave ta chinilo ilitum. Tuve ajo apor baji 12 apor si Sar Karbi Cultural Talon aphan pangdak pontang. Lasi pini pen abangke nelitum Sar Karbi kosonsi kachar keklem pon nangji ma cheng pon hit. Lasi laso along non kedobom Tilka Amei, lapen Karbi Jutang Asong Tiri Amei pen chenglok, itum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen itum Karbi Anglong pen anpar ladak kethek ke Lammet Lamchong Kaboche, Karbi Lammet Amei pen chenglok, khei hamphang asong do-an aphan chingrum cher chingvai pen singtang kring labangso celebration committee mesen pen man si pon do. Ati si pon pen man si pon do. Lasi lahenlo, puro abangke pirthe som suri alam ke thai mene. Tebon sita khei nang. Pirthe sining rutik an Karbi akhei nang. Puro abangke ijutang ijubat ijutang ijutang nang. Elam iki ijutang. Laso aphan arti pipen. Dak Rachari asong le puno, hamphang asong le puno, dak Rachari dak dhorom pusi puri pin pen kedamtang apor koson nai itu kedam pon. La-an susi non kelang bilang itum Sar Karbi Cultural Talon ponji, rat kita pachun le no. Kadokave kethek kere kedo-an lapen hamphang asong kachari pon mei pu kong pen bang pen bang atum an tame nangcherap nangchedun ko pusi puthot kachingki pon pidolo. Penang rikep sirkep an pen labangso Karbi Riso Rong Aje Karbi kachingki pon thai apot puthot kadokave a-Karbi arat atum nangkachetongdun, kadokave Karbi athek athek atum nangkachetongdun pensi itum kachingki pon long. Sining thepik, ining sangthek, nelitum piri amei atum nang keklem kedam, kechok pon, kechok pon, kele pon, kele pon, ke konat ma kele nelitum anang pakeng nelitum aphan nelitum ponlo. Athe nelitum Karbi Jutang Asong piri amei ahin pen le asong tin keklem kedam kechok nelitum keklem un-e. Si kechokche asong anang pakeng nelitum aphan, bidi suri nangpi nelitum aphan, pen ahok pen serta bini kak chuka talon pirthe adang pen tham pon jai ma. Bangphutin akorte nelitum atum nangcherap nangchedun nelitum si, nelitum pini thi pon ansi nelitum pon chok kare.